Meneer Pieters, ayera durante oranan di marduga bi ku e meinta bo a bira bisa víktima di un un akto baho laga nos yama asina. Kiko a pasa na kaminda nos ta awor aki? Bon, bo sa, sinceramente mi no por bisa bo kiko a pasa. So, mi no ta un hende ku tin problema ku yu hende. Dus, kon e koki ta un surprise ta pa mi. Gewoon yamada drenta marduga, di mes telefon riba di ta trabou of un hende a yama mi pa felicita mi pasobra mi a caba di haci mi 44 aña, mi a 29 e marduga ei. Dus mi di un hende lo ta yama mi pa un di nan dos, cu e telefon, mi cu e telefon bisa mi ey yega yega bo krans ta na candela. Tin nan mi por bisa. Pero verder mi no tin problema at all ku yu hende, mi no tin niun kes kes ku yu hende, mi pleita ku yu hende, mi ke mea nada. Ami ta mi trabou mi ta hasi, di koke ta mi bida, di koke ta ta mi pashon, ta mi trabou, ta mi pashon. Dus solamente tende mi ta tende riba riba di mes e kranan ki ta nan nan ta kue maria kos dje ku nan ku di afpak team of ta nan ta kue ku nan ei anto rumornan ta kore ku ta represario di e pidi no. Pero awor eigenlijk si si dado kaso ta esei mes abo ta bo trabou bo ta hasi bo a yega den abo ku konflikto ku tipo di hendenan ku den pasado bo a kue un of otro propiedat di nan pa outoridatnan? No, nunka. Normalmente mi no sa kue auto pa outoridat mes. Mi ta hasi mi trabou kliente so, ègt e parti di afpak team mi ta hasiel. Esei mi ta hasiel, pero nunka ku maña un menasa, un hende bati un boka ku mi. Nunka no ta tin niun nada ku bo ta bisa, ey bo por kue tene ne koki, anto kana riba dje. Ke men gewoon tin nowhere, nowhere. Anto rumornan ta loke ta bisando mi, hende ta papia, bo ta mester bo despues ora ta koka e pasa bo ta tende yen kono. Kiko tin di bèrdat mi no sa, pero loke ta bèrdat si ta ku mi a pèrdè mi dokonan ku mi ta kome di dje, mi famia, mi hendenan ke meni. Esaki ta e dos úniko krannan ku bo tin? No, mi tin mi tin mas kran atras pero ya nan no ta den servisio. Mi a dos nan, e dos nan ku mi ta traha kuné mes ku no mienta masha mas ku mi esaki nan bo ta drei kuné i ya awor aki ta sero no ke mi a pèrdè trabou. Esei ta loke a pasa mi wak ke mi. Awor aki bo krannan ta para kaminda e kos ta tuma lugar, bo a bai dun entrega keho, e kos ta demanda outoridat, kiko ta pasando na e momentunan aki? Si, aktualmente nan ta investigando. Tactic team tactico cu tecnico a bini kinanan, a haci nan tur nan investigacionnan. Esaki aki ta di warda resultado. Por ta ya tin camara rond aki bandanan aki. A mira algo riba camara? Esey ta loke mi no por bisa precies, nan ta bezig cune. Anto ya, rumornan ta core ke nan a baha di e hanchi cu tin pega cu mi wela ki ta bin abou. Dus e ta den proceso, tin esei por bisa no. Mi no tin eigenlijk mi no tin nada concreet. Si dado caso awor aki tin un hende cu ta wak bo cu sa eigenlijk ken ta esun of esnan responsabel of e hende ni mes ta bezig ta wak bo awor aki, ki palabra abo por tin pa nan? Bo sa mi por bisa nan si ta hendenan ta wak mi, mi ta bisa nan danki, danki pa loke bo a hasi cu mi pero eigenlijk e loke bo mester hasié, kende cu bo mester hasié bo no hasiel. So ami. Mi koko abo ta hasi bo reportero, si lo si algu pasa bo ta firm'é, bo ta grab'é, bo ta abo hasiel ku ami ku e outo no ku el, semper lo tin un kran pa kue òf crime police mes lo kue. Dus ami ta gewoon e payaso den e sirko awor aki pero di mes semper ta nos tin ku wanta e sla. Pero danki por kita mi pan e pan for mi yunan, esei mi por bisa. Manda mi atras kompletamente. Mes mi ku a paga nan, dus ya. Danki, ta e úniko mi por bisa.